gulpina baka dai maubos sa itong aabuton misa na mga kaibigan. Alright. Okay? Okay. So, i-restore kita magatugang reparo issue. Ano? Mm. Ay, matubod ka mo na madyang ka sa sarong lugar, sa sarong personalidad. Sir, good morning. Mm. Uy, pasensya na ka mo. Mayo pa ka daw kita ng bareta. Matipon-tipon pa ako. O, bareta na yan, sir. Mayong bareta. O, bareta na po yan. Ngiririt kami, ngiririt. Ako niyan, siyempre, dahil talaga matugot ang mga taga-media, dahil makako ang impormasyon, ang apod ka ni Bagatogang, pinuga-puga mi si engineer. Pinuga-puga mi. So, nagpuong kami doon Magatogang sa Panganiban. Aha. Ano, ang Panganiban, bagapigpagayon kan siyudad. Patapos na. Oo, saka tapos na. Patapos na yaw na sinig di sa tapat kang INC Church. Yara nina. And soon, plano ng bukasan, medyo na kuyan lang, na pundo lang dahil lang kaning pagbugtak sa naga sa MECQ. Oo. Ngunyan, pwedeng ipadagos. Ang sabi ni engineer, yan nga hapot ko kay Mayor, kung pwede na kitang bukasan. Pero ang plano kaya kato ni Mayor, magkagawa man nga yung launching. Magayuno na nga ang purpose ko, ang proposal ko nga kaya banggi buhon. Para nga may ilaw magayon hilingon. Magayon na nga talaga yan gilid na yan kang Panganiban. Sabi ko, sir, magayon talaga yan, sir, banggi. Maatin kami dawa banggi na. Maratin kami, tahilingon mi. So yan, so ihapot ko nga kay Mayor kung ma-launching pa o bubukasan na. Kasi nga pwede na bukasan. Ang problema may bago nga na dictionary nakuha ko kay engineer. Bago? Anong dictionary yan? Bagong dictionary itong asin si dictionary. Siyempre, pag dictionary may mga words diyan. Ini ang word na nakuha amin bago. Ano da yan? Habunabol. Tanong madata habunabol. Uy, matubod ka, kaibigan, Bong, kaibigan, mga kaibigan, nagdadangog. May mga pasaway man talaga kitang kairiba sa susyudad. Ito mga ilaw na magagayo na binurugtak, uy, tahinaraabon sa iba. Dahil mangkarakarigos ng mga tao. Pigpapagayon, tapos basta mo na sa naman na raabason na. Kaya pig-iisip nga kung paano nga magiging makabugtak, girari kami katong ilaw na dahil na magiging habunabol. Bako may CCTV kita dyan? Iguagaro. Itong CCTV, dyan sa Kalabanay, may mga CCTV dyan, dapat mahiling to. Paabunuhon yung mga arog kayo na mga tao. Kaya gustong ipabakan, sabi niya, kwarta. Oo, pig simento minanganing nga itong kuyan, itong apod kayan, itong bukilya, receptacle, para dahil nga makakuha. Kung habunon nga, bumbilya lang. Ay, tiniktik pa nga yan. Matindi. Kinuha talaga, kay Riba sa Irarom. Grabe ang pangangaipo. Ay, malupit. Pagkatapos ko yan pa nga, pag-iisip si mga tinanumduman, sana nga, dahil man pagpara ringgawan o kaya pagpara sarapion, tatibaan nga si mga plantitas dyan. Although dahil naman tinutuyo, joke niya lang. Pero, dapat man talaga, pinapagayon po, ang gobyerno naghihiro, pigagastusan man, although bakong gastos ni Mayor, bakong gastos kan syudad, pero ang pundo po hadi sa DBM, sa gobyerno mangiraray. So, atamanon tapo, tabi kapagayon ang lugar. So, kita malang mabenepisyo kay, kada kiulay man sa engineer na, tabangin ba daw kami na may pabalangibog yan na, atamanon, imbis nga pagpararauton. Correct. Dapat lang, si mga yaon po dyan sa lugar na yan, sa may Panganiban Drive, mga lugar na yan, Concepcion sa may Inut-Inutan, Triangulo, hindi sa may parting iniyo. Dahil ito sinasabi yung mga yaraon dyan. Kailang pakimangno daw tabi, kung pagpapagayon man ang sarong sosyudad. Tapos may mga pag-iriba kitang mga daing datahon man, ang gawi-gawi, sala po yan. Nahiling ko pati kang inopen man itong part na natapos na, ayos ang agihan, kaibigan Dani. Tapos may mga pananom, nakakaibaman. Nasa hiling ko, garo may pili iyan. Pag nagtalubo,
Ganitong mga nasa SM pang mga kahoy baga. Malimpoy ang lugar. Malimpoy ang lugar. At the same time, parking magatugang. Ano, apod kaya? Parking na, parking lot pa. Mhm. Na pwede ka mag-park ka mga lunadan. Mhm. So, may park para sa tao, park para sa mga lunadan. Mhm. Magayon ang kuyan, ang anapod kayan sir, tong, pero kay masiramo niya ako ni ka nasa restaurant kami. Mhm. Kailan kang in-order ko, sabi kan si waiter, day man ngayon sir nakakakan. Itong inapod na ambience. Yeah. Pero masiramo niya ako ni ambience. Tsaka pwedeng dumanan kan mga nag-aaragi diyan para Mhm. makapagpa-picture. Pag nahiling bagang magayon-gayon ang sarong lugar garo green, presko. Pagka Yan. nagigreenan ang mga dahon, ang mga Mm. pananom, presko sa mata. Pag aldaw, green. Mm-mm. Pagkabanggi, may mga ilaw-ilaw. Ay, Yeah. naggayon. Siya, sige. May kasumpa yan. Oh, ano da? Kasi, siyempre, gilid kang release baga yan. Mm. So, ang katakutan, pinakaray nga tapos, bad nga